Mana? Sana mau punya kurapir ini kelas gitu. Ya lama baru kamu nasi tuh. Ayo, dah kata lah. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tini engkau jeng kharchi Mela ni last dino Mela nanya bagai thang tongu. Noromu kana Mela last dino busuk ke borok bangka. Pura borok a dino no joto no phaibai kana hema tongsu. Karan din bo kaham wati bo walia ngakai joto no borok ba a dino no time thamai kana last amone bagai. Ngitung buat tangga tongo Mela nanya ni bagai hemlai tonglayo. Mela wa dogan bang mani kebang ma baksa hawo baksa kabar lama ni 2 side no dogan tongo onek haba pera paipa di mani paipa di ni bin dogan no rikino customer rong no lama kolong no hemna ni prai 10 minute ro khainang na lama kinaro churai rong ni bagai thungtonai kebang ma manui tai tongo আগত সমাগত সকল পূর্ণার্থীদের ও দর্শনার্থীদের জানাই মেলা কমিটির পক্ষ থেকে আগত সমাগত সকল পূর্ণার্থীদের আন্তরিক প্রীতি শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন। দর্শনার্থীদের কাছে বিশেষভাবে অনুরোধ, দর্শনার্থীরা মনোযোগ দিয়ে শুনবেন। আপনারা আপনাদের ব্যক্তিগত টাকা পয়সা স্বর্ণ অলঙ্কার মোবাইল সগৈতে जों ताबुगले मटामटी गाना थां सगैया मेलानि मेन गेट नि गानाwo मेलाwo थांगै नगैथे जों जे मेलानि जे मोtai रनानि लाइन bele kolongma naro nugitongna line longma ni busuk jak borok gachung thang sogikya bisingo ke bisingo chung thang sogikya bai kai ani ma bai kai kubun borok rok bo bwchajak borok bo bisingo ajuklai jago dekhe ke tabuk hingga ang mutai nanya bagai thang tongo borok amsike bango mutai gano sokya borok amsike bango je sendro laimang sema nai layo ang bahanya borok bising sendrawoi kisa buskango agungna naikya Kisah sendrama ni pore ang busanga thang sogikya norong khana mutai amono buskango ang mo jungke fulaka mo hangke mutai mondir aro no toni jago chini taddo tebta mutai rongo mong mangno amono mondir
Moda na bemari pore hangke chung jerai rongni bagi kagna train gari kakha tai amoni pore te kaisa thongrongnai amo hangke gari amo bo kakha chung tamni ke jerai tongthok jago amtro ma kakha tai Amoni pore hangke chung kifuli tongkha kiful puro nasi di muterone ronglan tep sulok subu thapro rukhe ke amo tep lokha lan ni patha tere hujung amoni pore chung mela ni bisuti habu thangka manui tama rokong amo lani ni bagai karon kahama kake kaisa kanji mani pai tumna hinai bisingo bo puskang lamane hayam sum dogan bango tabo khai chung kifuli tongkha haipono chung khai kiful pano bui khe phaimani bodol bodol chung kifulo buke phaio bangmani borok pura sariya chung kaisa pera dogana hapka pera paitu phege chung tamoni hingkai o jagani pera bo Udaipurni pera haina nam kora sab sabo thokjak pera kisa comment khe sadi amo paibaban pore jungta sa kiful ka hinka amte hajora no apensa wati wairi rukha hingga chung kisa kaisa dugano se bithagi ma tongsibu karon wati wairi ja satu tongphano chung satu khuli nokhuli ya karon wati bango saksina hine wati sarman pore ke chung phalayu ka taisa jotono sate honglai phano mela phalayu tobo nailele ni mela ni paithak ni dino bisike boro bang nasidi saboba phaitong saboba kifil tong norok nugui mankana takale bosoni mela sabo sabo thane naikha hingga chung tabu hinggai bufang busa dugan hawi ya
aro जों थाइजौ buphang kaisa naikha tei paibo tubukha जों थाइजौ buphang tongo kwbangma buphang rok amra rok angur rok hatvela जों khe kaisa tapore जों pai kitli khaikha